Also das Ende war's noch nik bei dem Bossfight. Flink Trank gemacht. Wo is denn unser Knarre? Zack. So. Oh nein, die Spinne wieder do. Ach, er bringt uns Lebenspunkte, der Soul Cube. Ah, da hammer's doch. Die geliebte Plasma Gun. Ja, wer marschiert denn da? Waren wir da nicht schon mal? So, bloß raus da. Bevor noch mehr kommen. Das Soul Cube geht schon wieder. Wo ist er? Da ist er. Delta Labs. Still alive? Looks like you might be on your own. So, jetzt müssen wir in den CPU-Komplex. They've got to him. I don't know how long he's been working against us. He's no longer human. Campbell went after him. He's got to be stopped. breaking through in the caverns. If that portal isn't closed before those ships arrive, Earth will be destroyed. Mach dir kani Sorgen. Earth. Wir san ja do. Oha. Suffering and pain waits for you. Und jetzt? Ach, do hinten. So, bevor es do weitergeht, machen mer a Pause. Servus Leit. Die nächste Aufnahme, vielleicht sogar die letzte. So, wir waren in der letzten Aufnahme in der Hölle. Und haben den Soul Cube gekriegt. Und jetzt sind wir eigentlich nur noch an Dr. Betruger auf die Fersen. So, jetzt können wir in den CPU-Komplex. Where are you hiding? Was war denn das für ein Typ? So, Freunde. Da werden wir wahrscheinlich wieder nix haben. Natürlich nicht. Und der Rast geht schon voll ab. Kenne mer nik weiter. Do aa nik. Do kenne mer umme. Bloß nik obifalle. So, es wird nik einfacher. Was heißt die Nummer? Brauche mer die? 627, die merke mer uns emol. Do spawnen schon wieder Monster. Do geht's nik weiter. Glaub ich mol.